Hello. Sai chung tong lai bani khorom ni kai sang kha kai tur chom đi rohor mahai ki dini than sang kha sai chung tong lai bani khorom ni kai sang kha kai tur chom đi rohor mahai ki dini than sang kha Thay tông na bagi ota kubu kusong hai di suri laina kai ja nahi sale ke thay tông na bagi no khunga di sai manate kai to ni hamade manai to nate no khunga di sai manate kai to ni hamade manai to nate sai chung tong lai bani khorong ni kai sang kha kai to chong di rohor mahai ki dini than sang kha sai chung tong lai bani khorong ni kai sang kha kai to chong di rohor mahai ki dini than sang kha Sai manate kai to ni hamade manai to nate no khunga te sai manate kai to ni hamade manai to nate sai chung tong lai mani khorong ni kai sang kha kai tur chong di rohor mahai ki dini than sang kha sai chung tong lai mani khorong ni kai sang kha kai tur chong di rohor mahai ki dini than sang kha kai tur chong di rohor mahai ki dini than sang kha kai tur chong di rohor mahai ki dini than sang kha kai tur chong di rohor mahai ki dini than sang kha bela kim ham o jora photo session ni jora norok je photo yango tisana